Oke guys, sebelum kita lanjut lagi perjalanan kita, jangan lupa tekan tombol subscribe ya, agar tidak ketinggalan video-video kita selanjutnya.
Oke, sekian dulu video kita kali ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng di sebelah kanan agar Anda tidak ketinggalan video-video dari saya. Thanks for watching and see you.